Уый изӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, рӕстӕджы хуыздӕр арфӕтимӕ сымахимӕ ацы сахат уыдзысты Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аида. Абон у тӕргӕйтты мӕйы дон цыппӕрӕм бон ӕмӕ ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц тарнизимӕ тох кӕныны бон. Хӕсгӕрынӕй алы бон зӕххы къорийыл амӕлы мингай адӕм, йӕ ныхмӕ тохы сӕрмагонд нысан та сси урс ромашкӕ. Уый у ӕнӕниз улӕфты нысан. Туберкулез ӕмӕ рӕуджыты низимӕ тох кӕныны ӕппӕтдунеон бон ныффидар кодтой 1980 дыккӕгӕм азы. Сбастой йӕ Роберт Кох рын райсаг бактерийы куы байгом кодта, раст уӕд зианхӕссӕг низимӕ ӕгас дунейы дӕр тох кӕнынц мингай дӕсны дохтыртӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ. Ӕмӕ кӕд сӕ хъомыс ахадгӕ фӕуаид, искӕд нӕ лады? Айда ныр та иучысыл спорты хабӕртты тыххӕй мӕнӕ ӕркастӕн ӕмӕ ирыстойнаг спортсментӕ хорз цӕттӕдзинад равдыстой сылгоймӕгты хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы фыццаг бынат бацахсыныл ерысы. Турнир ацыд город Ивановойы, архайдтой дзы ӕхсӕрдӕсазон кълсау ахӕм чызджытӕ. Ӕвзист майдантӕ рамбылдтой Брытъиаты Элла 39 килограммы уӕзы ӕмӕ Сабиты Валерия 54 килойы. Бронзӕ хӕрзиуджыты хицӕуттӕ систы Джигалаты Амага 65 килойы уӕзы ӕмӕ Гатыкоты Милана 70 килойы уӕзы. Ерсы мах зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм, мӕ хизӕм нӕ иннӕ хъусынгӕнинӕгтӕм. Уалдзӕгмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иууылдӕр, адӕм дӕр ӕмӕ цӕрӕгойтӕ дӕр. Фос дӕр уӕдӕ зӕлдаг кӕрдӕгыл хизынмӕ рӕхджы атагъд кӕндзысты, кӕд ӕмӕ зымӕджы дӕргъы хос ӕмӕ холлӕгтӕй ӕххӕст уыдысты, уӕддӕр. Фӕлӕ фос рагуалдзӕджы сӕрвӕттӕм тӕрынмӕ тагъд кӕнын нӕ хъӕуы, цы низтӕн, цы низтӕн сыл сӕ бон у бахӕцын, уыдоны фӕстиуджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ рауайой тынг уӕззау. Уавӕр хынцгӕйӕ сфӕнд кодтам, цӕмӕй уын йӕ рӕстӕгыл радзурӕм стыр ӕмӕ лыстӕг фосы уалдзӕджы цӕмӕй ӕмӕ цы хуызы бахъахъхъӕнӕн ис, уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр нын тӕссаг низы тыххӕй радзурдзӕн республикӕйы ветеринарон разамынды хицау хӕдивӕг Джусойты Майрӕм. Дӕ изӕр хорз. Ер уалдзӕджы ралӕудимӕ фос быдыртӕм рауадзыны размӕ цавӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы, кӕд гӕнӕн ис, уӕд бӕлвырддӕр? Ныртӕккӕ ветслужбӕ уалдзӕгы райдыдта кусын планмӕ гӕсгӕ. Уыцы план мах скӕнӕм, мӕ утвердить скӕнынц Мӕскуыйы департамент ветеринарийы. Уымӕ гӕсгӕ, планмӕ гӕсгӕ нӕмӕнг вакцинӕтӕ кӕнын хъӕуы. Сибирский язва, ящур, бешенство, хъӕуы туг исын, лейкозы ныхмӕ, цӕмӕй рабӕрӕг кӕнӕм лейкоз, бруцеллез, уыдон адӕймагыл дӕр тӕссаг у, куы бахӕссой, уый тыххӕй. Мӕ хӕрзы куыст кӕнӕм ӕртӕккӕ. Тӕккӕ тӕссагдӕр низтӕ цы сты ӕмӕ адӕймагыл дӕр гӕнӕн ис ма бахӕцӕн ис? Тӕссагдӕр у ныртӕккӕ, ну, иуылдӕр куы зӕгъай, уӕд иуылдӕр тӕссаг сты. Уыдон сты нӕмӕнг ящур дӕр, ну, ящур адӕймагыл нӕ хӕссы, фӕлӕ сибирский язва, бруцеллез, уыдон хӕссынц адӕймагӕн дӕр тӕссаг сты, мӕ уыдоны ныхмӕ дӕр кӕнӕм вакцинӕтӕ, исӕм же туг. Хӕрз хабӕрттӕ кӕнӕм ӕртӕккӕ уалдзӕгы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ гъер фосы хабӕртты кой куы кӕнӕм, уӕд дзы бирӕ цавӕрдӕр фарстатӕ раргом кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй хъӕуты дӕр ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ, зӕгъӕм, сӕ фос ветеринартӕн дӕр чи нӕ ӕвдисы, нӕ? Афтӕ зӕгъӕм ис, ӕмӕ сӕ кӕцыдӕртӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ фӕуырны, прививкӕтӕ кӕнын хъӕуы, уый. Ахӕм адӕм ис? Хъыгагӕн, бирӕ ис ахӕм адӕм. Ныртӕккӕ нӕ специалисттӕ ссӕуынц хӕдзарӕй-хӕдзармӕ ссӕуынц. Мӕ бирӕ хабӕрттӕ, бирӕ адӕм сӕ фос ӕмбӕхсгӕ дӕр бакӕнынц. Фӕзӕгъынц, мӕнмӕ нӕй фос, кӕннод усы мӕхи фос сты, мӕ мӕ куыд фӕнды, мӕ сӕ фӕнды ӕрдон кӕнӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ закъонмӕ гӕсгӕ, закон о ветеринарии загъд дӕр сӕуы афтӕ, что фосы нӕниздзинадмӕ хъуамӕ кӕса фосдарӕг. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ уый не мбарынц. Мӕ ныртӕккӕ нын ахӕм системӕ скодтой, информационный системӕ, кӕсы Хариот, зӕгъгӕ. Мӕ уырдӕм хӕссӕм нӕ фос, мӕ уый бӕрӕг кӕны адӕймагмӕ сал сӕры ис, фермӕ, фермӕ еуалмӕ еуал сӕры ис. Уый пайда дӕр у фосдарӕгӕн дӕр, махӕн дӕр, цӕмӕй йӕ зонӕм. Салв цӕрынӕм ис нӕ территорийы, уис куы зонӕм, уӕд ӕй алы сӕрдар райсджени вакцинӕ. Мӕ иу сӕрдар ирвӕзт не рсӕвджени. Уалдзӕджы рбацыдимӕ фӕтагъд кӕнынц адӕмы, зӕгъгӕ, мӕнӕ цъӕх кӕрдӕг, ног кӕрдӕг, цӕмӕй цавӕрдӕр хорз витаминтӕ дӕр дзы ис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыимӕ, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй кӕрдӕгӕй ис цавӕрдӕр низ райсын нӕ ӕмӕ ӕркӕд фосмӕ сымах кӕсут, ис прививкӕтӕ скӕн, уӕд ис ахӕм службӕ, кӕцытӕ быдыртӕ бӕрӕг кӕнынц, сӕрвӕттӕ, хизӕнуӕттӕ. Ныртӕккӕ хъыгагӕн ахӕм службӕ нӕй, цӕмӕй сӕрвӕттӕ сыгъдӕг кӕной, уый раздӕр уыди, фӕлӕ ныртӕккӕ уыйбӕрц кастдард нӕй быдыртӕм дӕр. Мӕнӕн ног кӕрдӕг не ссӕуы, мӕ ног кӕрдӕг фыццагдӕр раргом вӕййынц джыбытӕ, хӕвдонмӕ, уыдонӕй дӕр тынг тӕссаг сты тугниз, кӕс хонын чавсы низӕй. Уӕмӕ гыццыл, гыццыл джыбы йӕ бонмӕ дынджыр хъугы амара. Мӕ ныртӕккӕ организм тынг лӕмӕгъ у уалзӕгы, мӕн адӕймагӕн дӕр авитаминоз кӕй хонын чӕуи. Мӕ йыл алы низ дӕр, алы хӕсгӕ низ дӕр тынг ыл хӕссы. Мӕ хӕумӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Алы фосдарӕг дӕр хъуамӕ йӕ фосмӕ кӕса, мӕ йӕ бӕрӕг кӕна. Гыццыл зӕрдӕхсайгӕ куы фӕуа, уӕд хъуамӕ ветслужбӕмӕ фӕжура, мӕ йыл уже дохтыр дарддӕр йӕ низзинад сбӕрӕг кӕнджынис. Уыд ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ стурвос, скадавар, лыстӕг фос дӕр, фысфос дӕр. Фӕлӕ ныртӕккӕ сӕрмагонд программӕтӕ, грантты фӕрцы адӕм фылдӕр се ргом аздӕхтой ацы хъуыддагмӕ. Ома хӕдзӕртты дӕр фӕзындис фос, стӕй хӕдзарӕдты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм фарст кӕд стурвосы нымӕц сӕ сӕртӕ фылдӕр кӕнынц, уӕд фаг кӕны мӕнӕ ветеринарон службӕйы кусджытӕ фаг кӕнынц хъомты дохтыр кӕй хонынц, фосы дохтыр. Ну, хъыгагӕн, куы зӕгъон, уӕд ветслужбӕмӕ ныртӕккӕ нӕм нӕ ссӕуын чалдӕм. Верын нӕ сельхозинститут кӕй хонынц, уым фӕвӕййынц. Алы аз дӕр рауазынц адӕмы специалисттӕ рауазынц, фӕлӕ нӕм хъыгагӕй ничи ссӕуы. Сӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн бакӕнынц кабинеттӕ ӕмӕ кусынц? Кӕм кабинеттӕ бакӕнынц, кӕм та кабинеттӕ уже кӕм и уырдӕм бацӕуынц. Фӕлӕ хъыгагӕн госветслужбӕмӕ нӕ тырнынц. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕнӕ куыннӕ раппӕлон уыцы адӕймагыл, уымӕн ӕмӕ мах иу дӕр зонынц телевизормӕ кӕсджытӕй дӕр дӕ райсом хорз Ирыстоны равдысты рубрикӕ вӕййы махӕн сӕрмагондӕй ӕмӕ дзы ис ахӕм уазӕг дӕр ӕй нӕ хонӕм, фӕлӕ амонӕг, зӕгъӕм, кӕд журналист нӕ уӕддӕр ын у чысыл ахӕм, цыма амонӕг у, афтӕмӕй Хуыдиаты Эльбрус ӕмӕ у фосдарӕг. Фӕлӕ ӕрӕджы афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди фосимӕ, ӕнӕуи ӕфсӕддон адӕймаг у, фӕлӕ афтӕ тынг бафӕндыди фос куыст кӕнын ӕмӕ махимӕ дӕр райдыдтам гуыст кӕнын. Стӕй уӕд дарддӕр та ацыд ӕмӕ Лада ахуырад дӕр ма райста ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссы, ветеринары ном кӕй хӕссы, ӕмӕ йӕ фӕнды хоскуыст дарддӕр Ой, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕхи фосӕн ӕххуыс кӕны ӕви адӕмы бон дӕр ӕм у бацӕуын Ныр йӕ бон уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ме мгӕххӕтт нӕ уыд раздӕр, фӕлӕ ныртӕккӕ та цыма йын рауайдзӕн. Зонын уыцы лӕппуйы дӕр, ӕрдӕбон дӕр уыди, махмӕ уыди, Беслӕны кусы, Беслӕны районы йӕхицӕн дӕр ис фос. Госветслужбӕмӕ ӕрбацыди, махмӕ кусы, тынг райгонд стӕм мах уыцы лӕппуйӕ, тынг цымыдис у, тынг йӕ зӕрдӕ тӕры ацы куыстмӕ. Мӕ йӕ Уый тыххӕй йӕ зӕгъын, ома кӕд ӕрыгӕттӕ нӕ комынц, уӕддӕр фӕлӕумӕ размӕ та истам ӕрмӕглады дӕуӕн исто хӕдзарадонӕн. Мӕ дзы уыдис ахӕм, йӕ ном ын нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ сӕрмагондӕй фосы куыст чи кӕстӕй цыхтытӕ ӕхсынц, ӕхсырмӕ уыдон дӕр тынг хъаст кодтой, ома студенттӕ чи фӕвӕййы ахуырдон нӕ комынц. Ӕмӕ йӕ уыдон бабастой уыцы хъуыддагимӕ ӕмӕ зын куыст кӕй у, ома ахӕм стыр егъау бынат куы кусай, уӕд уымӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ хъӕуы, фылдӕр фадӕттӕ кӕнын хъӕуы, исӕг дӕр афтӕ. Цӕмӕ сӕм кӕс афтӕ зын? Ну, зын сӕм, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй кӕмдӕр чъизи куыст у, кӕмдӕр же бынтон мызды тыххӕй дӕр. Мызд дӕр нӕм ныллӕг у. Мӕнӕ госветслужбӕ чи у, уымӕ ныллӕгдӕр у, чем мӕнӕ частниктӕ чи сты, уыдонӕй нӕм ныллӕгдӕр у. Мӕ тыххӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ сӕ чъизи куыст у. Кӕмдӕр. Уый тыххӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ссӕуынц. Фӕлӕ уӕддӕр уе хсӕн ис ахӕм адӕм, зӕгъӕм, куыд Кудзаты Батраз зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы кусы ӕмӕ тынг бирӕ азты, чи зоны, мӕ фӕндзай азмӕ хӕстӕг кусы, ӕмӕ ахӕм адӕмӕн кад куы кӕнӕм, уӕд, чи зоны, мӕ кӕстӕрты дӕр цӕудзысты. Уый ветеринарты кой кӕнӕм, уӕд, фӕлӕ рахизӕм та хӕдзарадтӕм. Зӕгъӕм, ис ӕртӕккӕ ахӕм хӕдзарадтӕ, кӕм ис иу мин сӕры, кӕнӕ мин сӕрмӕ ввахс, кӕнӕ та фылдӕр. Фыстӕ лыстӕг фос, уыдон та дыууӕ минмӕ хӕстӕг. Ныртӕккӕ ӕрбацӕуы рӕстӕг, сӕ хъӕудзӕнис тӕрын хохмӕ. Йе рхохмӕ атӕрыны размӕ утӕппӕт сӕртӕм куыд хъӕуы базилын, цӕмӕй ӕдыхстӕй ӕрвыст ӕрцӕуой ӕмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхой, цӕмӕй ма фӕрынчын уой, фӕлӕ ма сыл ӕфтгӕ бакӕна? Атӕрыны размӕ ныртӕккӕ, куыд загътай, афтӕмӕй сӕрдыгон хизӕнуӕттӕм тӕрджысты фос, лыстӕг фос тӕрджысты. Цӕмӕй уый размӕ мах уже райдыдтам сын ӕнӕмӕнг вакцинӕтӕ кӕсы хӕвдон кӕнын, цӕмӕй машиниз ахӕссой, хохбӕстӕ машиниз ахӕссой, ардыге дӕр, туг дӕр сӕ исӕм, бруцеллезыл сӕ скарӕм хӕвдоны, цӕмӕй машиниз ахӕссой хӕуи. Сте сӕ ӕлвӕнгӕ дӕр акӕнджысты, цӕмӕй солвын мӕ сӕ ныннайын хъӕуы, цӕмӕй сыл гӕбӕр ма схӕсса, джыбы сыл ма схӕсса, ма сыл схӕсса уый тыххӕй. Ӕмӕ иуӕй-иутӕ, зӕгъӕм, афтӕ кӕнын фӕнды сӕ, цӕмӕй ӕлвынгӕ сӕ ум-хох акӕной, уый раст у? Мӕ уый дӕр ӕмбӕлы. Ӕмбӕлы афтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ гӕнӕн мамалӕй амалвӕнын хъӕуы, цӕмӕй уже сӕттӕ ассӕуой. Ӕви тыххӕй. Ӕви уже сӕттӕст куы цалвыной, ӕви. Уырдӕм сӕ куы атӕрай, уӕд уым кӕм бынӕттӕ дӕр сын нӕй, кӕмдӕр сын быдыр астӕу вӕййынц, уым дӕр сын зындӕр уыджени цалвынын. Майрӕм, нырма мӕм ахӕм фарст ис, мӕнӕ раджы цы цау ӕрцыдис, уымӕ гӕсгӕ уый фӕлгӕты фӕзындысты курдиӕттӕ, цӕмӕй адӕм сбӕрӕг кӕной сӕ фосы ӕнӕниздзинад ӕви уый никуыд сахадыдта адӕмы зондахастыл? Нӕ сӕмӕ ныртӕккӕ нӕм бирӕ адӕм дӕр ссӕуынц, цӕмӕй сын сӕ фосы сбӕрӕг кӕной бруцеллезы ныхмӕ, фылдӕр хӕфсы тыххӕй ссӕуынц. Бруцеллезы тыхмӕ, ныхмӕ сын цӕмӕй скӕнӕм вакцинӕ дӕр, ис нӕм вакцинӕ, уый дӕр скӕнӕм, стӕй туг сисӕм ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Бруцеллез же ис ӕви нӕ? Уым ис сӕрмагонд лабораторитӕ, кусӕнгӕрзтӕ, кӕцытӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ уадзынц кусын. Ис, алцыдӕр нӕм ис. Ныртӕккӕ уый тыххӕй сбӕрӕг кӕнӕн исты низ, уымӕй нын нӕ лабораторийы кусынц, алцыдӕр ис, аккредитаци ис. Хъӕутӕй дӕр ласынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ федтон, мӕхӕдӕг дӕр куыд. Куыннӕ ма хъӕутӕй дӕр, алы хъӕуы дӕр туг исынц ӕртӕккӕ ӕмӕ сӕ районный ветстанцимӕ мӕ сӕ уыдон ласынц, Мӕздӕгмӕ дӕр, Мӕздӕг дӕр ардӕм ласы республикӕмӕ. Ис ма нӕм Ӕрыдоны дӕр филиал нӕ лабораторийы, цалдӕр район уырдӕм ласынц, иннӕтӕ республикӕмӕ. Йе ргӕвдӕн бынӕттӕм та уӕ цӕст дарут, цӕмӕй мӕнӕ стыр бынӕттӕ кӕм сты, кӕм ӕргӕвдынц стур, стот сӕ кӕм фӕуӕй кӕнынц, ома адӕмӕн цӕмӕй тӕссаг ма уа исты низӕй фӕрынчын уӕвынӕн. Нӕ бойнӕтӕ кӕдон хойынц, уыдоны алы бойнӕй дӕр ис, мӕнӕ афтӕ чи кусы, хӕвдоны ис нӕ адӕм. Бадынц мӕ сӕ бӕрӕг кӕнынц инфекцитӕ, цӕмӕй ма рбаласой. Сте магазинтӕ дӕр ссӕуынц, уым нӕ бадынц, фӕлӕ расу-басу кӕнынц, мӕ сыл зилынц, мӕ сӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ Ӕхсӕр сыгъд кӕм кӕнынц, уым та уым цӕст дарут? Уым дӕр, уым дӕр, мӕнӕ базарты дӕр ис, алы базары дӕр ис нӕ специалисттӕ, кӕд уым бӕрӕг кӕнынц ӕхсыры дӕр, сыхты тыххӕй дӕр, маслӕ сыджысӕуы, уыдон иууылдӕр бӕрӕг кӕнынц. Айда цыбыр ныхасӕй куыд фӕлхасгӕнджытӕ, афтӕ нын ӕппындӕр тӕссаг нӕу, ӕдасӕй нӕ бон у ацӕуын базармӕ дӕр, дуканимӕ дӕр ӕмӕ ӕлхӕнӕм дзидза. Базармӕ, базармӕ мӕнӕ кӕм сты, мӕнӕ уынгты кӕм уӕй кӕнынц. Уыдонӕй уыдонӕй хъыгагӕн ма лхӕнут. Ӕви уын Нӕ йӕ зонут сӕ Нӕ йӕ зонӕм, уый нӕ зонын. Чумӕ мӕ сласынч, мӕ абадынч, мӕ уже нӕм куы вӕййы хӕуынмӕ хӕуынвӕй кӕнынч, уӕд мӕ мах басыд мӕ уже Ирам дӕр куыддӕр дывӕр уайы уавӕр уый тыххӕй, ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ уыцы зӕронд устытӕм нӕ вӕййы уӕлдай ӕхца, цӕмӕй бафидой базары бынатӕн. Чи зоны сӕм зынаргъ кӕсы ӕмӕ уый тыххӕй. Чи зоны ма ӕндӕр аххосаг и. Уый тыххӕй дӕр йӕ бон у. Уый тыххӕй дӕр йӕ бон у. Уыдонимӕ дӕр, чи зоны, ӕмӕ исты куыст цӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ир ахӕм адӕмимӕ, зӕгъӕм, фӕрӕзтӕ йӕм нӕ, фӕлӕ йӕ фӕнды ус куыст кӕнын, чи зоны. Мери куыд бамбардзынӕ уый дӕр? Мӕ куыд уизон, сом дӕр дыууӕ хабар дывӕрӕй куыд загътай, йӕ фос усы зӕронд усӕн куы нӕ уа тугист дзы куы нӕ уа, вакцинӕгонд дзы куы нӕ уа, куы нӕ бауазал кӕнод, мӕнӕ куыд загътам, ӕрдӕбон куы йӕ бамбӕхса, мӕ джыскӕнджын ис сыгъд, мӕ сласджын базармӕ, мах мӕ адӕймаг зӕгъджени хама мӕ нашы зӕронд усӕй балхӕнон, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн сты. Тӕригъӕд у, нӕ? Тӕригъӕд у. Мӕ уый та йӕ бон у мӕ низджын дӕр разына. Уый дӕр у. Уым дӕр дыууӕрдӕм хабар у ам дӕр. Бузныг дын, бузныг, иуӕй нӕ рсабыр кодтай, ома нӕ республикӕйы ныртӕккӕ ӕппӕт ӕхсыры продукци, дзидзайы продукци бӕрӕггонд цӕуы ӕмӕ сӕрмагонд бынӕтты ӕдас у. Иу ныхас ма мӕ зӕгъын бай, ӕви скурдиат мӕм ис, цӕмӕй мӕнӕ нӕ кусджытӕ еры тӕккӕ туг исынч, вакцинӕ кӕнынч, мӕ сӕ хӕдзармӕ бауазут, куыд мӕ фос ма ӕмбӕхсой, цӕмӕй адӕм цӕмӕй сын цы куыст кӕнынц, уый ӕмбарой адӕм. Уымӕн ӕмӕ уый афтид мах нӕ хъӕуы, уый адӕмы сӕхи дӕр хъӕуы, фосдарджыты дӕр сӕхи хъӕуы. Ӕнӕниздзинад у ӕппӕтӕй зынаргъдӕр, уымӕ гӕсгӕ ма зивӕг кӕнут ӕмӕ кӕнут уӕ фосӕн ӕмбӕлгӕ вакцинӕтӕ уый тыххӕй ӕмӕ уый фӕстӕ уый ахады не ппӕты ӕнӕниздзинадыл дӕр. Дӕуӕн стыр бузныг. Ӕмӕ иннӕ хабармӕ рахизӕм, уӕдӕ хъусынгӕнинаг ма нӕм ис, чысыл хъусынгӕнинаг мӕнмӕ гӕсгӕ ма уый кой дӕр скӕнӕм. Гер Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады цӕгатирыстойнаг сӕйраг управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2026 азы фыццӕгӕм январӕй дыууын ӕртыккӕгӕм мартъимӕ ӕрцыд 126 зынгсирвӕзты. Фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл архайдтой ирвӕзынгӕнӕг дӕлхайӕдтӕ, арты уацарӕй ракодтой 99 адӕймаджы, хъыгдард баййӕфтой дыууӕ адӕймаджы, фервӕзын кодтой иу адӕймаджы, хъыгагӕн, дыууӕ адӕймаджы фыдбылызы амӕттаг баисты. 126 зынгсирвӕзтӕй 79 ӕрцыд адӕм кӕм нӕ цӕрынц, ахӕм рӕтты. Уалдзӕгимӕ уӕлдай арӕхдӕр бафты хус кӕрдӕджытыл уыгӕрдӕнтӕ. Уый хынцгӕйӕ фӕтыхджындӕр кӕнын хъӕуы профилактикон куыст, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ нӕ иннӕ хъуыддагмӕ дӕр рахизӕм. 2026 азы республикӕйы саив хъуамӕ кӕной 40 ӕхсӕнадон фӕзуаты. Алы районы дӕр хъавынц нырыккон фӕлладуадзӕн бынӕттӕ скӕнын, тезгъогӕнӕнтӕ, нырыккон рухс аразын ӕмӕ цъӕх нӕу байтауын. Цӕй, уымӕй дӕр уымӕн дӕр ӕвдисӕн уыдзыстӕм, фӕлӕ ныртӕккӕ та зӕгъӕм, адӕмон фронты кусджытӕ сӕ цӕст кӕй дарынц фӕндӕгты уавӕрмӕ. Ацы хъуыддаг цӕхгӕр слӕууы уалдзӕджы ралӕудимӕ. Цы раиртӕстой ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фыццаджыдӕр кӕцы уынгтӕм хъӕудзӕн базилын? Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр фарстатӕн нын дзуапп ратдзӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады разамонӕг Галиты Климман ӕм ӕгас цу. Изӕрты хорз, изӕр хорз. Уӕдӕ уалдзӕг ралӕууыдис, уый раздӕр уыдис миты бынӕй-иу хъӕндзинӕдтӕ разындысты, фӕлӕ зымӕг дӕр тӕккӕ афтӕ митджын нал, уымӕ гӕсгӕ фӕндӕгтӕ та куыд тынг пырх сты ӕви? Зымӕджы фӕстӕ вӕййынц пырх, уый тыххӕн ма уазал, хур, уыцы дыууӕрдӕм кӕны ӕрдзыхъӕд ӕмӕ кӕм ныссӕлы, кӕм ӕртайы ӕмӕ дон дӕр асфальты бын фӕвӕййы ӕмӕ стоны ӕмӕ бирӕ рӕтты афтӕ афаз кӕны, кӕнӕ дзы дзыхъхъытӕ фӕзыны ӕмӕ мӕнӕ уалдзыгон цӕгӕйдӕр рабӕрӕг вӕййынц ӕмӕ райдыдта рӕстӕг, кӕцы хъӕуы бацалцӕг кӕнын, бакусын, цӕмӕй мын уыцы дзыхъытӕ ӕмпъызтгонд ӕрцӕуой ӕмӕ цӕмӕй хӕдтулгӕтӕ лӕгъздӕр цӕуой, лӕгъздӕр фӕндӕгтыл ма сӕ цӕлхытӕ ма тоной, цӕмӕй сӕ ма сӕттой ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы сӕм манер лӕмбынӕг бакусын мӕнӕ ацы рӕстӕг. Мӕ уодмӕ гӕсгӕ дарддӕр сӕрдмӕты дзӕбӕх цӕуысты, цалынмӕ капиталон куыст нӕ райдайой кӕнын, уӕдмӕты. Фӕлӕ йӕ хъӕуы цӕст фӕдарын. Ме мӕ куыд загътам, фыццаджыдӕр кӕцы уынгтӕм хъӕудзӕн базилын, зӕгъгӕ, уӕд цӕмӕй райдайдзыстӕм? Бирӕ сты. Мӕн афтӕ тынг, мӕнӕ цӕмӕй бынтондӕр мын ацӕуӕн ма уа, ахӕм уынгтӕ нӕхи горӕты тынг, тынг хӕлд дзы ахӕмтӕ нӕй, фӕлӕ кӕмӕ базилын хъӕуы, уый, ну, ахӕмтӕ дзы ис. Уый мӕнӕ ӕхсӕзӕм промышленный уынг, уӕд мӕнӕ куы цыдыстӕм мониторингы, уӕд Охотничий переулок стӕй мӕнӕ Чапаевы уынгыл дӕр ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ нӕ мониторингы фӕстӕ уыцы фӕндӕгтыл ма иу цыд ракодтам, рабон передачӕмӕ куыстам. Ӕмӕ кӕсын ма кӕмдӕрты бампъызтой сӕ. Ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг горӕты администрацийы кусджытӕн, кӕцытӕ федтой нӕ ӕрмӕджы фӕстӕ, загътой, ӕмӕ кӕд адӕм сӕ хъаст хӕссынц, уӕд сӕ ӕвӕццӕгӕн фыццаджыдӕр уыцы уынгтӕ скӕнын хъӕуы, уыцы фӕндӕгтӕ скӕнын хъӕуы. Мӕ мӕнӕ Чапаевӕй, мӕнӕ трамвайы рельстӕ кӕм сты, уым тынг дзыхъхъытӕ уыди, мӕ-иу сӕ мын афтӕ хӕдтулгӕтӕ-иу сӕ мын афтӕ фӕиуварс кодтой, сӕхимӕ-иу сарӕзтой кӕмдӕр пробкӕ дӕр сын. Мӕ абон цыдтӕн, мӕ уыцы тынг арф дзыхъхъытӕ кӕсдысты, уыдонмӕ бампъызтой сӕ. Ӕмӕ семӕ ӕмбӕлгӕ дӕр фӕкодтон. Администрацийы кусджытимӕ мӕ загътой, иумӕйаг кӕнӕм уыцы куыст, мӕ-иу махмӕ дӕр фӕдзурут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ рӕстӕг нырма райдыдта, ӕмӕ сын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр рӕстӕг сӕ хъӕуы. Сӕ бюджеттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сбӕрӕг сты, кӕдӕм цас хъӕуы, цас хца хъӕуы, цас асфальт хъӕуы ма. Цы араздзысты мах та, адӕм нӕм сӕ ныхас хӕсдзысты, мах иумӕйагӕй афтӕмӕй архайдзыстӕм, цӕмӕй фӕндӕгтӕ куы нымбал. Горӕты уынгтӕй дарддӕр хъӕутӕм та уӕ цӕст дарут? О, мӕнӕ райсом цӕуӕм Рахизфарсы районмӕ, Кировы районмӕ. Тыххӕй ма уым рацарӕзтытӕ цӕуы. Сӕ хъӕзтытӕ нӕм хӕссынц, ма уырдӕм дӕр бауайдзыстӕм. Ма фыццаджыдӕр фӕкӕсӕм уыцы уынгтӕм, кӕцыты ис скъолатӕ, детсадтӕ, поликлиникӕтӕ, уый тыххӕй нӕм уырдӕм бирӕ адӕм цӕуы ма хъуамӕ уыцы фӕндаг хӕдзарӕй скъоламӕ, хӕдзарӕй детсадмӕ уым хъуамӕ уа алцыдӕр афтӕ, цӕмӕй дзы уа ӕдасдзинад фыццаджыдӕр. Ӕмӕ уым хъуамӕ машинӕ хӕдтулгӕ хъуамӕ рацӕуа, ма йӕ цалх дӕр ма атона, хъуамӕ дзыхъхъ дӕр ма ныххауа, цӕмӕй дзӕбӕхӕй Стӕй бӕрӕггӕнӕн нысантӕ вӕрд хъуамӕ цӕуой. Стӕй фистӕгӕй цӕуа сывӕллон, уӕддӕр хъуамӕ ахӕм фӕндагыл ацӕуа, цӕмӕй дзы рухс дӕр уа, цӕмӕй дзы тротуар дӕр уа, ӕмӕ уыдӕттӕм зилын хъӕуы. Стӕй дзы мӕнӕ кӕм хъӕуы, уым хъуамӕ мӕнӕ лежачий полицейскийтӕ дӕр лӕууа, цӕмӕй кӕм ӕмбӕлы, уым хъуамӕ сӕ ӕрсабыр кӕной сӕ цыд, цӕмӕй сывӕллон дӕр ӕнӕнизӕй бацӕуа, ӕнӕфыдбылызӕй. Мӕ уыдӕттӕм хъӕуы кӕсын. Стӕй ма, цы мӕ фӕнды зӕгъын, манер ӕрнӕм ис картӕ, нӕ ӕвзӕр фӕндӕгты картӕ. Ӕмӕ ӕр цас кусӕм, уыйбӕрц ӕрног фӕндӕгтӕ бахауы, мӕ сӕ саразынц, мӕ та сывзӕр вӕййынц, мӕ та. Ӕмӕ уыцы фарста нӕхицӕн адӕмы фронты мидӕг дӕттын райдыдтам, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй рӕстӕгӕй фылдӕр лӕууой хуыздӕр фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ ахӕм фӕндӕгтӕ сбӕрӕг кодтам, кӕцытыл цӕуы ахӕм хӕдтулгӕтӕ, кӕцытӕ ласынц ӕгӕр бирӕ уӕз. Кӕм хур ласынц, кӕм зӕхх ласынц, кӕм цы фылдӕр вӕййы, кӕмдӕр фӕндаг аразынц, ма уырдӕм цӕмӕй баласой стройматериал, уый тыххӕй тынг бирӕ сӕвгӕнынц ма ӕндӕр ӕрӕджы кӕцы фӕндаг сарӕзтой, ууылты цӕуынц мӕ ныппырх кӕнынц. Стӕй ма бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ дӕр тӕккӕ бирӕ аразынц, уырдӕм дӕр хъӕуы цӕуын. О, раст загътай. Ма сын сбӕрӕг кӕнынц, мӕнӕ проект куы скӕнынц, арӕзты проект, уӕд сын сбӕрӕг кӕнынц цыдӕр фӕндаг, ма уый вӕййы арӕхдӕр ахӕм фӕндаг, хуырджын фӕндаг, цӕмӕй фӕндӕгтӕ ма халой. Фӕлӕ шофыртӕн куыд ӕнцондӕр у, афтӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ машинӕтӕ ауадзынц асфальт фӕндагыл ма. Фӕндӕгтӕ та сты категоритӕм гӕсгӕ арӕзт. Ма кӕцыдӕртыл 10 тоннӕй фылдӕр нӕй ласын, кӕцыдӕртыл 5 тоннӕй фылдӕр нӕй. Ӕмӕ йыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, машинӕ куы ацӕуа 60 тоннимӕ, уӕд уый ӕртӕ машинӕйыл ацӕудзӕн, мӕнӕ пырх уыдзӕн. Ӕмӕ мӕн ӕрфӕстаг хатт кӕдӕм ацыдыстӕм, мӕнӕ Гадиевайы уынг ӕрмӕст горӕты рдӕм нӕ, фӕлӕ иннӕрдӕм, ӕртӕ уӕлмӕрдты рдӕм. Уӕд йӕм иуылдӕр ӕй зонӕм, горӕты объездной фӕндаг-иу ма аразынц, ма иуырдӕм цӕуы тынг бирӕ машинӕтӕ, именно мӕнӕ это чи ласы, хур ӕмӕ сам асфалты. Ӕмӕ иууылдӕр уым цӕрджытӕ ӕвдисынц, Йодоны тыххӕй, дам, мын ацы фӕндаг ахӕм уавӕримӕ нӕ. Уӕдӕ ӕртӕ Московский уынг дӕр чи цӕуы, транзит, уыдон дӕр цӕуынц уыцы уынгыл, ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕгӕр бирӕ уӕз чи ласы, ахӕм хӕдтулгӕтӕ рацӕуынц, ӕмӕ уӕлдайдӕр тӕвд рӕстӕг, сӕрдыгон, уӕд сӕ быны ныббады фӕндаг. Ӕмӕ уый фӕстӕ зымӕгон бынтондӕр схауы ӕмӕ фехӕлы. Ӕмӕ мӕнӕ райдыдта мӕнӕ абонӕй фӕстӕмӕ мониторинг, кӕцы цӕудзӕн октябры мӕймӕ. Ӕмӕ уыцы фарстамӕ лӕмбынӕгдӕр специалисттимӕ иумӕ нӕ цӕст дардзыстӕм. Дыууын фӕндзӕм азӕй штрафтӕ тынг систой уӕлӕмӕ уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Ӕмӕ йӕ кӕд бамбарой, это перевозчиктӕ, чи, чи ласы, уыцы стыр уӕз машинӕтӕ, уыдонӕй кӕд бамбарой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр закъонмӕ гӕсгӕ куы аразой, уӕд нӕ фӕндӕгтӕ дӕр фылдӕр лӕудзысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ дзӕбӕх уавӕры. Фӕлӕ кӕд мӕнӕ ныр куыд кусынц, афтӕ кӕд кусой дарддӕр, уӕд штрафты бын фӕуыдзысты. Ӕмӕ цы сӕхицӕн цы спайда кодтой, уый уӕддӕр бафиддзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдзӕн, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусой. Мӕнӕ ӕмбалӕдтӕ, зӕгъгӕ, ис нӕ горӕты алыварс ахӕм хи хӕдзӕрттӕ дзы ис, товариществотӕ кӕй хонынц. Бирӕтӕм тынг зын бацӕуӕн у, такси сӕм нӕ фӕкомы цӕуын. Уыцы фӕндӕгтӕм хъуамӕ йӕ цӕст чи дара, цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕви уӕддӕр горӕтмӕ хауынц? Кӕд у СНТ, кӕд сӕхи товарищество, уӕд уый сӕхи фӕндӕгтӕ сты. Хъуамӕ сӕхӕдӕг скӕной. Уӕд алцыдӕр сӕхӕдӕг аразынц, рухсӕй, донӕй, газӕй, иууылдӕр сӕхи хардзӕй хъуамӕ аразой ӕмӕ фӕндӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ кӕнгӕ та сӕ хъуамӕ кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ма, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕм ӕгӕр зынаргъ фӕкӕсы мӕ саразынц сӕм, куыд, куыд уайы, афтӕ. Ма уӕд та бирӕ нӕ кусы, уӕд та уӕддӕр уайтагъд фехӕлы. Ӕмӕ бирӕ мын ахӕм СНТ-тӕ архайынц ууыл, цӕмӕй цыдӕриддӕр сӕм коммуникацитӕ, уыдон горӕтмӕ горӕты бар бакӕной. Уӕд гор, ну, город кӕнӕ район уый уӕлдай нӕу. Ӕмӕ уӕд уыдон сӕхи бюджеттӕй архайын райдайынц ӕмӕ уӕд бакӕнынц коммуникацитӕ дӕр, фӕндӕгтӕ дӕр, алцыдӕр ӕмӕ уӕд уыдоны бар вӕййынц. Мӕ цӕуылнӕ цӕуынц уӕд, кӕд афтӕ у? Мӕ уый тыххӕй дӕр дзы хъӕуы, цӕмӕй иууылдӕр чидӕриддӕр хауы ССНТ-м, уыдон хъуамӕ иууылдӕр сӕмбырд кӕной ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ протоколтӕ скӕной, цыма нӕ иууылдӕр сразы стӕм уыцы ныхасимӕ ӕмӕ дзы уыцы ныхас хъуамӕ бадӕттой, уым дӕр юридический Ома пайда дӕр сын нӕу? Уымӕ бирӕтӕ ӕмбарынц, фӕлӕ уӕддӕр дзы разын ахӕмтӕ кӕцытӕ не мбарынц, кӕнӕ та сӕ ницы хъӕуы. Ӕмӕ сӕ бон сымбырд кӕнын дӕр нӕ вӕййы, ма ис ахӕм СНТ-тӕ ма дзы цалдӕр мин адӕймаджы, ма дзы бирӕтӕ ам цӕргӕ дӕр нӕ кӕнынц, сӕ хъуыды дӕр ӕй нӕ кӕнынц, уым сӕм хӕдзар и, кӕнӕ сӕм зӕххы хай и, Сымбырд кӕнын та хъӕуы се ппӕт дӕр, цӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ раст скӕной сӕ гӕххӕтты тыххӕй. Кӕд ӕй раст хъуыды кӕнын, бахатыр кӕнын, кӕд ӕй раст хъуыды кӕнын, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ис ахӕм ног закъон, зӕгъгӕ, адӕймаг йӕ зӕххы фӕзуатыл куы ницы куса цалдӕр азы, уӕд нӕй сӕ бон у паддзахадӕн райсын. Байсын дӕр иу, фӕлӕ уый дӕр алыхуызон Уый кӕд нӕ рӕдийын, уӕд хъуамӕ бронз уа, кастӕн ма бӕлвырдӕй ӕмӕ дзы афтӕ нӕ уыд, ӕмӕ кӕд дзы ницы уыд. Нӕ, сыгъдӕг куы Нӕ, зӕгъӕм, фӕзуат ис, зӕххы хай ис, фӕлӕ йӕм нӕ цӕуы, нӕ зилы, нӕ кусы, ницы кусы. Уый арендӕ куы уа, уӕд уӕд ын ис байсӕн. Фӕлӕ йӕ собственность куы уа ӕмӕ стӕй йӕ бон у йӕ наследуемый, уӕд ис ӕви нӕй гӕнӕн, уый дын раст нӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕй, уый тыххӕн ӕмӕ йӕхи у. Йӕхи у ӕмӕ ницуал акӕндзынӕ, уый. Хъуамӕ, хъуамӕ йӕхи, кӕнӕ та йӕ йӕхӕдӕг хъуамӕ йӕхи гъдауӕй радта. Ныффысса, мӕнӕ мын нал хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ райсут, ӕмӕ йын ӕй кӕнӕ исты лхӕнгӕ кӕндзӕн, кӕнӕ йын исты кӕндзӕн. Стӕй уым дӕр афтӕ фыст уыди, ома, зӕгъгӕ, раздӕр уал зӕгъдзысты, ам на предупреждение кӕй хонынц, фыццаг, дыккаг, афтӕмӕй скӕндзӕни. Фӕлӕ арендӕ ис, уым ис, уый рӕстӕгмӕ лӕвӕрд у, ӕмӕ йӕ фидыс, мӕ рӕстмӕ куы нӕ фидай, уӕд дын ӕй сӕ бон у байсын кӕнын. Бахатыр кӕн, фӕндаг ӕмпъузыны хъуыддаджы кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ бирӕтӕ ацы хъуыддагмӕ дӕр бынтон хорз цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсынц. Ныр ӕй бампъызтатмӕ дарддӕр цы зӕгъгӕ? Уым дӕр ис, о, йӕхи хъуыддӕгты уый тыххӕн ӕмӕ йын гаранти нӕй. Мӕнӕ уый бампъызтай ӕмӕ дыууӕ бон фӕстӕ куы схауа, уӕддӕр ыл дзуапп ничи дӕтты, уый тыххӕн ӕмӕ уый ахӕм куыст у мӕ рӕстӕг. Афтӕ ӕз ма хъуыды кӕнын, зӕгъгӕ, фӕндӕгтӕ чи цалцӕг кӕны, уый сӕ ӕвзӕр куы сцалцӕг кӕна, уӕд дзуапп дӕтдзысты. Зӕгъӕм, авд азы дӕргъы куы фехӕла, уыцы рӕстӕг уый уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, нудӕсӕм азты. Не, ныр дӕр ис, фӕлӕ уый арӕзт куы уа, ног арӕзт, капиталон цалцӕг, о, мӕнӕ систой зӕронд фӕндаг, ӕмӕ ног мӕнӕ участок кӕрӕй-кӕронмӕ сӕвӕрдтой, уӕд ыл дзуапп дӕтты. Фӕлӕ мын афтӕ йедтӕ куы ӕмпъуза дзыхъытӕ, уыцы куыстӕн гаранти нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы афтӕ архайын, цӕмӕй уӕддӕр уый бюджет нӕ уӕддӕр мӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг дӕр архайой афтӕ, цӕмӕй куыд къаддӕр хардз кӕной, нӕ, ӕмӕ цӕмӕй фылдӕр фаг кӕна, уыцы куыст афтӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ мӕнӕ куы фемпъузынц къӕвдайы, миты, уӕд уый мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр раст нӕу. Уый хъӕуы схус кӕнын, мӕ куыд ӕмбӕлы, мӕнӕ битум ныккал. Ну, технологи зонынц сӕхӕдӕг. Мӕ афтӕ куыд амоны технологи, афтӕ куы бампъузай, уӕд бирӕйы фаг, уӕд чи зоны сезон иннӕ уалдзӕгмӕты дӕр бакусдзӕн. Фӕлӕ сплан кӕнынц рагацау, мӕй раздӕр, уый фӕстӕ та ӕрдзыхъӕд фӕивы, къӕвда рауары ӕмӕ дын тӕвд асфальт куы рбаласой, уӕд ма цы фӕкӕндзынӕ? Мӕ Мӕ уымӕн дӕр, ну, ис та мын уымӕн дӕр технологитӕ, фӕлӕ уӕддӕр куыстытӕ иууылдӕр сты рӕстӕгмӕ. Зӕгъӕм, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бирӕ бацонтӕ кӕм ис, подъездтӕ кӕй хонынц, кӕрт стыр кӕм у, уым фӕндаг хӕлд куы уа, уӕд та чи хъуамӕ араза? Уӕддӕр уый кӕрт кӕй уымӕ гӕсгӕ ис ахӕм кӕртытӕ, ӕмӕ хӕдзӕртты чи цӕры, уыдон гӕххӕттӕм гӕсгӕ сарӕзтой афтӕ, ӕмӕ кӕрт дӕр сӕхи долевой собственность, уый цӕрджыты кӕрт. Мӕ хъуамӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг кӕсой, о, сӕхи хардзӕй кӕной, цалцӕг кӕной, стӕй сӕ цы фӕнды, уый дзы аразын сӕ бон у. Фӕнды сӕ дукани зара, фӕнды сӕ сывӕллӕттӕн дзы аразынц, хъазын. О, сӕхицӕн ӕй куы нӕ райсой, уӕд та у горӕты зӕхх. Мӕ уӕд дзы сӕ бон аразын ницы у, фӕлӕ йӕм зилгӕ дӕр уӕд хъуамӕ кӕна горӕты администраци. Мӕ уӕд та хъуамӕ фыссой горӕтмӕ ӕмӕ уым куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ уа бацӕуӕн дӕр, рацӕуӕн дӕр, уӕд сывӕллӕттӕ кӕдӕм рацӕуой дӕр. мӕрзгӕ дӕр. Алцы дӕр у, фӕлӕ уӕддӕр уыдӕттӕм хъуамӕ цӕрджытӕ, фыццаджыдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕм цӕрынц, уым цӕрджытӕ сты, уыцы кӕрты хицауадмӕ хъуамӕ уыдоны куыд фӕнды, афтӕ арӕзт цӕуа. Бузныг дын. Стыр бузныг дын. Ерма махмӕ ис иу информаци, дома дӕр цымыдисаг кӕсдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕвгӕ та ӕвӕццӕгӕн фехъуыстай, фӕлӕ йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр фехъусын кӕнӕм ӕмӕ уый фӕстӕ рекламӕмӕ рахиздзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта акци бакӕсын сӕ цӕсгӕмттӕм. Ныр ӕхсӕзӕм аз фӕд-фӕдыл акци ӕххӕст кӕны горӕты администрацийы республикӕйы разамынды хъӕппӕрисӕй. Уӕлахизы бонмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты портреттӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты горӕты ӕппӕт рекламон ӕмӕ алыхуызон ӕхсӕнадон бынӕтты. Акцийы архайыны тыххӕй курдиат бадӕттын хъӕуы бирӕвӕрсыг центрмӕ 16 мартъийӕ 16 апрельмӕ фидын ын нӕ хъӕуы. 2026 аз нысангонд у куыд адӕмты хӕлардзинады аз, афтӕ рауад ӕмӕ историйы бындурыл нӕ бӕстӕ сӕвзӕрд куыд бирӕнацион ӕмӕ бирӕконфессионалон паддзахад. Ахсджиаг у абоны царды, цӕмӕй регионты иудзинад фидар уа. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы цӕрджыты нымӕц у 146 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй уырыссӕгтӕ сты 80% бӕрц, иннӕ адӕмыхӕттытӕ та уыдоны минӕвӕртты кой куы кӕнӕм, уыдон та 2%. Уӕрӕсейы цы бирӕ этникон къордтӕ цӕры, уыдонӕй кӕнынц бирӕнацион паддзахад хъӕздыг культурон бынтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй адӕмы хӕттытӕ сты 194. Бирӕнацион республикӕйыл нымад у нӕ республикӕ дӕр. Цӕры дзы 107 нацийы. Алкӕмӕ дӕр дзы ис йӕхи ӕгъдау ӕмӕ традицитӕ. Иутӕ сӕ кӕны, иутӕ сӕ кӕны Ирыстоны зӕхх. Цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц нӕ республикӕйы ӕмӕ куыд ахадынц хӕлардзинады ахастытыл, стӕй патриотон хъомыладыл, уыдон сты нӕ сӕйраг дзуринӕгтӕ нӕ республикӕйы хицауады администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмилӕимӕ. Мӕ йын зӕгъӕм, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз, Стыр бузныг. Ӕрдӕбон куыд бафиппайдтам, афтӕмӕй цӕй кой ракодтам, иродон тыххӕй уыцы хъомылад, патриотон хъомылад, хӕлардзинады ахастытӕ куыд ахадынц абон махыл, афтӕ зӕгъын ис? Куыд зонӕм, афтӕмӕй дыууын фӕндзӕм декабры 2025 азы нӕ Уӕрӕсейы президент Путин бафыста ацы указ, ӕмӕ куыддӕр дыууын ӕхсӕзӕм аз райдыдта, афтӕ нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд бирӕ мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр афӕдз гонд ӕрцыдис. Йом архайдта, архайдтой нӕ республикӕйы разамонджытӕ дӕр, тынг цымыдисаг мадзал уыдис. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы мах хъуамӕ кусӕм ацы темӕйыл. Гьер адӕймаг кӕм цӕры, уым иунӕг нӕу кӕнӕ иу наци никуы цӕры. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах хӕларӕй куы нӕ цӕрӕм, уӕд махӕн цард нӕй. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр кӕмфӕнды дӕр. Ӕмӕ бирӕ мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой культурӕйы кусджытӕ, ахуырады кусджытӕ, уӕлдӕр скъолайы, техникумтӕ ӕмӕ уыдон афӕдзӕй афӕдзы кӕронмӕ арӕзт цӕудзысты. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ер мӕнӕ раст загътат, 100 адӕмыхаттӕй фылдӕр цӕры нӕ республикӕйы, ӕмӕ мах республикӕйы ацы темӕйыл афтӕ сабыр мӕ хӕларӕй кӕрӕдзимӕ цӕрӕм, ӕмӕ махмӕ проблемӕ нӕй ацы темӕйыл. Мӕ ёй дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕнын хъӕуы. Афтӕ хъуыды Ӕмӕ кӕнын. Куы зон, афтӕмӕй канд нӕ республикӕйы мадзӕлттӕ нӕ аразут, уӕвгӕ та Ирыстоны иу нӕ, фӕлӕ Хуссар дӕр вӕййут, мӕнӕ ӕрӕджы дӕр дзы уыдыстут, мадзӕлттӕ сарӕзтат, мӕнӕ нӕм къамтӕ дӕр ис. Уый цы уыдис? Хуссар Ирыстонӕй нӕм ӕрбацыдис хицауады кусӕг, ӕмӕ йӕ арӕх нӕ фӕкӕнӕм мадзӕлттӕ, ӕмӕ йӕ хабӕрттӕ куы скодта, уӕд исты ма саразӕм, исты мадзал, зӕгъгӕ, мӕ ын афтӕ зӕгъын, махмӕ, зӕгъын, Уӕрӕсейы ӕртӕккӕ сӕйраг темӕ хой у. Ӕмӕ, зӕгъын, сымах дӕр Уӕрӕсейы закъонтӕм гӕсгӕ цӕрут, ӕмӕ йӕ скӕнӕм тымбыл стъол. Йемӕ ахӕм цымыдисагӕй бавнӕлдтой ӕмӕ йӕ скодтам Стыр Ныхасы Симӕ йӕ разамонӕг Тыбылты Леонид, стӕй мӕнӕ ацы Кокойты Зураб, администрацийы кусӕг Хуссар Ирыстоны, стӕй нын баххуыс кодта Остъаты Мӕдинӕ, Абайты Васойы музейы директор. Мӕ ахӕм рӕсугъд тымбыл стъол рауадис, ӕмӕ абон дӕр ма йӕ кой кӕнынц. Гьер ма фӕпайда кодтам ёмӕй, ӕмӕ немӕ ацыдис уырдӕм фыссӕг, профессор Челябинская Ягодинцева Нинӕ, зӕгъгӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй махмӕ Ирыстоны ныр цалдӕр азы Ирон фӕндыр, зӕгъгӕ, фестиваль ацӕуы Остинская лирӕ. Мӕхиом фысджытӕ бацӕттӕ кӕнынц тынг афӕдзӕй-афӕдзмӕ, уӕлдай тынгдӕр мӕ бон зӕгъын у Цариты Валерӕ ӕмӕ Баситы Зӕлинӕйы тыххӕй мӕ уый ахӕм хорз хъуыддаг у, мах фысджытӕ тӕлмац кӕнынц Уӕрӕсейы фысджыты уацмыстӕ. Уӕрӕсейы фысджыты уацмыстӕ та тӕлмац кӕнынц мах фысджыты уацмыстӕ. Ӕмӕ куы ссӕуӕм, уӕд сын презентацитӕ алы районты скӕнӕм, ӕмӕ уый тынг бӕтты адӕмы кӕрӕдзиуыл. Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, уыцы фӕлтӕрддзинад ныр цалдӕр азы ӕххӕст кӕны журнал «Мах дуг» дӕр Хетӕгкаты Оксанӕйы раздис сыхаг республикӕты фысджыты уацмыстӕ тӕлмац кӕнынц ӕмӕ ирон ӕвзагыл мыхуыры цӕуынц «Мах дуджы». Уый хыгъд ирон фысджыты уацмыстӕ, сӕ романтӕ мыхуыргонд цӕуынц сыхаг республикӕты паддзахадон журналты. Ер мӕнӕ Ягодинцевай кой скодтон, ӕмӕ тынг хорз фыссӕг у, зындгонд фыссӕг. Ӕмӕ фарон Шамилы чингуытӕ чиныг ратӕлмац кодта йӕ уацмыстӕ ӕмӕ йӕ рауагъта Огъуаты Алан йӕхи сӕхи хардзӕй, стӕй сын тымбыл стол скодта, стӕй йӕхимӕ райста бирӕ хӕстӕ, цӕмӕй бабуц кӕна. Йе ссӕдзӕй фылдӕр ӕрбацӕуы уазджытӕ ӕмӕ уыдонмӕ алы бон дӕр кӕсын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, Мӕрзойты Тамерлан куы нӕ ххуыс кӕнид, уӕд ахӕм фестивальтӕн бынат дӕр нӕ уаид Ирыстоны. Йемӕ хой дӕр уӕд ацыдис уырдӕм. Ӕмӕ йын тынг аргъ скодтой. Фӕндыди мӕ хицауадӕй зӕгъын, исчи сӕ райса, уӕддӕр фыссӕг фена, Ирыстон цы цӕстӕнгас дарынц уазӕгмӕ ӕмӕ нӕ сӕ хицауады фыццаг хӕдивӕг райста Джиоты Константин, тынг дзӕбӕх ӕрыгон лӕппу, хӕрзрӕджы йӕ Йосы бынатмӕ бакодтой ӕмӕ нӕ ныфс ис, дарддӕр йӕ хабар хорз ацӕудзӕн. Мӕ ма немӕ ацыдис Валерӕ Савлаты, о, зонынц сӕ иууылдӕр. Уыдоны та президент райста Леонид Харитонович Тыбылты Леонидимӕ. Йемӕ тынг дзӕбӕх мадзал рауадис, фӕлӕ мӕн зӕгъын фӕнды, мӕнӕ цы тымбыл стол скодтам, уый тыххӕй бӕстондӕр. Ер алы адӕмхӕттытӕ цӕрынц Хуссар Ирыстоны дӕр ӕмӕ махӕн фӕхицӕнгӕнӕн нӕй. Иу ӕвзаг нын ис, иу литературӕ, иу классиктӕ, иу растфыссынады правилӕтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр нӕ куыстмӕ нӕ цард куыддӕр иумӕ цӕуы. Ӕмӕ Хёсы ран дӕр цалдӕр адӕмы хатт ӕрбацыдысты, уыдон дӕр радзырдтой, адӕймаг цы зӕххыл цӕры, уый у йӕ зӕхмӕ, уый у йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Еры кӕм райгуырай, цӕрӕнбоны кӕм фӕцӕрай, дӕ бинонтӕ, дӕ къабӕзтӕ кӕм цӕрой, ой, йом цӕрыс. Ӕмӕ мӕнӕ ацы мадзал ма кӕны дӕлӕ Мӕскуыйы Дзасохты Тамерлан, нӕ представитель, ӕмӕ йӕ кӕны Мӕскуыйы студенттимӕ. Мӕ йӕ сӕйраг ныхас уый у, ома кӕцӕйфӕнды, кӕцыфӕнды нацийӕ дӕр куы уат, уӕддӕр уӕ райгуырӕн бӕстӕ иу у ӕмӕ сымахмӕ уыцы цӕстӕй кӕсынц, Ирыстонӕй ӕрцыдис, ирыстойнаг у, зӕгъгӕ, мӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы не гъдау дӕр, не взаг дӕр, нӕ традицитӕ дӕр, зӕгъгӕ. Раджы кӕд Мӕскуыйы кой скодтам, уӕд ис иу амалхъом адӕймаг Къӕбысты Рузвельтмӕ ахӕм хӕрӕндон, ӕмӕ уырдӕм ӕрбацӕуынц алы нацитӕ ӕмӕ зонгӕ кӕнынц Ирыстоны ӕгъдӕуттимӕ. Мӕн уый размӕ дӕр барвыста чызг, ирон ӕвзаг сахуыр кодта, ам ничи не сирӕттӕй, фӕлӕ афтӕ бауарзта, ӕмӕ видеоӕрмӕг дӕр ма нӕм ӕрбарвыста. Куы зыдтӕн ныхас ау рацӕудзӕнис, уӕд ӕй равдыстаиккам, бацӕттӕ кодтаиккам. Уый мӕ нӕ ус адӕймаг йӕ хӕрӕндоны Осетия Ирыстон ӕппынӕдзух чи февдисы, нӕ ус кӕна, уый кой кӕныс. Стӕй ӕдзухдӕр уыцы хӕрӕндоны ис, мӕнӕ нӕ бадис кӕндзӕн ныртӕккӕ дӕр нӕм кӕд кӕсынц, уӕд. Ӕвӕццӕгӕн саламтӕ арвитӕм нӕ. Мӕн фӕнды, тынг мӕ фӕнды, афтӕ Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр, не взаг дӕр, нӕ культурӕ дӕр, нӕ традици дӕр куы нӕ халиккам, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕндзай сӕдӕ азы фӕстӕ ӕвзаг нал уыдзӕн, уӕд мах нал уыдзыстӕм. Мӕ алыхатт дӕр сывӕллӕттимӕ дӕр куы сымбӕлын, уӕд сын афтӕ фӕзӕгъӕм, нӕхи кӕуыл ныффысдзыстӕм, чи уыдзыстӕм. Кӕддӕр Куырттаты комы францусӕгтӕ, мӕ дам, мах цалдӕр азы ардӕм ӕрбацӕуӕм, мӕ дам, чиныг фыссӕм, Ирыстоны цы гъдау ис, мӕ Ирыстоны адӕм кӕрӕдзимӕ цы цӕстӕнгас дарынц, мӕ уазӕгимӕ дӕр сӕхи куыд дарынц, ӕмӕ мах дӕр нӕхи куыд ӕнкъарӕм, уый тыххӕй. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, фӕлӕ мӕхимидӕг афтӕ зӕгъын, Раздӕр дӕр куы рбацыдаиккат иу дӕсмӕ-ссӕдз азы размӕ, уӕд ма арфдӕр уыдысты ацы ӕгъдӕуттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, цыма ныртӕккӕ фӕсивӕды хъӕуынц ӕмӕ сӕм ӕздӕхынц. Хуыцау зӕгъӕд, мӕн тынг фӕнды, фӕсивӕд куы дзуриккой, уый уымӕй хъуамӕ сӕрыстыр уай, дӕ мадӕлон ӕвзаг зоныс, зӕгъгӕ, уымӕй хъуамӕ сӕрыстыр уай, уымӕй ӕфсӕрмы кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, уымӕй мӕнӕ ма дзурон, искӕй цур ма сдзурон, уый ӕгаддзинад у, уый худинаг у. Хъуамӕ сӕрыстыр уай мӕ дӕ мадӕлон ӕвзагыл сӕрыстырӕй куыд дӕ фӕнды, афтӕ дзурай. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы дыууӕ ӕвзаджы дӕр сты паддзахадон, уырыссаг дӕр, ирон дӕр. Ӕнӕ уырыссаг ӕвзагӕй махӕн нӕй цӕрӕн, фӕлӕ ирон ӕвзаг дӕр йӕ фарсмӕ хъуамӕ лӕууа, йӕ ууыл нӕ архайын хъӕуы не ппӕты дӕр. Людмила, гъер ды куыд нӕ республикӕйы хицауады администрацийы кусӕг, афтӕмӕй кӕд гӕнӕн ис, цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ӕрдзурут, нӕ гъер мӕнӕ тымбыл стъӕлттӕ дӕр куы саразут, уӕд? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр афтӕ вӕййы ӕмӕ цавӕрдӕр темӕ сисут, нӕ, цӕмӕй кӕнӕ цавӕрдӕр риссаг фарстаты, цӕмӕй сыл ӕрдзурат, сбӕлвырд сӕ кӕнат, исты дзы цӕмӕй рауайа фидӕн уыцы хъуыддӕгтӕ, уыдон цы вӕййынц? Хер ӕртӕккӕ сӕрмагонд дӕр хер мӕнӕ куы зӕгъын Путин указы кой скодтам, нӕ, хер дарддӕр махӕн нӕ хӕс у патриотикон хъомыладыл бакусын, бакусын фӕсивӕдимӕ. Тагъд мӕнӕ медицинон академийы ахӕм фембӕлд сараздзыстӕм, уымӕн ӕмӕ уым дӕр бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕрынц ӕмӕ патриотон хъомылады тыххӕй бӕстон ӕрдзурӕм. Фӕнды мӕ ахуыргӕндтӕ дӕр куы ссӕуиккой, фӕнды мӕ фысджытӕ дӕр, ӕнӕуи ӕхсӕнады кусджытӕ дӕр. Ректоримӕ ныхас кодтон, йемӕ тынг цинӕй загъта, ӕз ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын, зӕгъгӕ. Мӕртӕккӕ хой цӕттӕ кӕнӕм. Уыцы рӕстӕг ма цӕттӕ кӕнут ма канд хицауады администрацийы кусӕг нӕ дӕ, фӕлӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл зонадон центры Мӕ куыстмӕ гӕсгӕ куыддӕр ӕхсӕнадон организацитыл къухдард кӕнын. Аланты ныхасимӕ дӕр архайыс ӕмӕ ныртӕккӕ Фысджытимӕ дӕр, Аланты ныхасимӕ дӕр, иудзинадимӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ куы нӕ кусай ӕмӕ цы политикӕ ис нӕ республикӕйы разамонджытӕм дӕр, Уӕрӕсейы разамонджытӕм дӕр, уыдоны алыварс кусын хъӕуы. Мӕ ууыл куы нӕ кусӕм, мӕ алчидӕр алырдӕм куы хӕца, уӕд уый раст нӕу. Уыцы архайдӕн йӕ иу уыдзӕнис дыууын ӕхсӕзӕм марти, цыппӕрӕмы Беслӕны хъӕуы ӕрмысдзыстӕм Ходы. Ходы Камалы стӕй фондз азы фӕдыл арӕзт ӕрцыдис мысӕн изӕр, афтӕ зӕгъӕм. Ходы Камал нӕ рӕстӕджы фыссӕг у. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй, чи йӕ нӕ зыдта, стӕй йын йӕ чингуытӕ чи нӕ бакастис. Йемӕ йыл 65 азы сыххӕст ис. Рухсаг уӕд январы. Стӕй ма кӕй у гимны автор? О, у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гимнӕн йӕ ныхӕсты автор ӕмӕ Уымӕн уыдзӕн мадзал Беслӕны хъӕуы иннӕ бон дыууын ӕхсӕзӕм декабры мӕ мӕ фӕнды. Дыууын ӕхсӕзӕм мартъийы Мартъийы декабрмӕ цӕмӕ хӕццӕ дӕн. Дыууын ӕхсӕзӕм мартъийы ӕмӕ мӕ фӕнды Рахизфарсы районӕй уымӕй цӕмӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ уым райгуырди зӕронд Бӕтӕхъойы, схъомыл ис ног Бӕтӕхъойы ӕмӕ йӕ йӕхи мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, чего начинается Родина, мӕнӕ дӕхицӕй уал райдай, зӕгъгӕ. Йе фцӕг къахдзӕфтӕ кӕцӕй райдта. Ӕмӕ Йордӕм, куы зӕгъын, мӕнӕ Зилим дӕр абон загъта Уататы, уӕлӕ Кудзаты Казбекӕн дӕр зӕгъдзынӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды, хистӕртӕ дӕр куы рбацӕуиккой Йомӕн, Йордӕм ӕмӕ Камалы ном куы ссариккам, йе мдзӕвгӕтӕ йын сывӕллӕттӕ бакӕсдзысты, цӕмӕй Камал цӕмӕ сидтис, мӕ Камал цы диссаджы цымыдисаг уацмыстӕ ныффыста, уыдон фӕхӕстӕгдӕр уой цӕрджытӕм дӕр мӕ сывӕллӕттӕм дӕр, скъоладзаутӕм. Бамбӕрстам. Лада, исты зӕгъинаг ма дӕм кӕд ис? Уый мӕмӕ гӕсгӕ Людӕ ма бирӕ дзуринӕгтӕ ис. Ерма иу фарст ма фӕнды тагъд ацы аз уым 130 азы ӕххӕст кӕны Хетӕгкаты Къоста йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕддӕр 130 азы рацыдис, нӕ? Фӕлӕ 130 азмӕ йӕхӕдӕг иу хатт куыд загъта, куыд ныффыста, зонын ӕргӕвдстут исты, зонын, мардыл ма чи дары ком, иу боныгъӕд уым уый фӕстӕ ферох уыдзӕн, зӕгъгӕ, рӕнхъытӕ кӕрӕдзи фӕдыл нӕ радзырдтон, хатыр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, уый фӕрӕдыдис Къоста, уый тыххӕй ма абон дӕр у номдзыд. абон дӕр йӕ ном хъуысы ӕмӕ йӕ номыл цавӕрдӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты. Йе уыцы бон Къоста амардис Лабӕйы, куыд зонӕм, афтӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм мартъийы. Стӕй уӕд Ирыстоны интеллигенци ахӕм уынаффӕ рахастой, ӕмӕ йӕ сласӕм мӕнӕ Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕмӕ йӕ фыццӕгӕм апрелы сластой Цӕгат Ирыстонмӕ вагзалмӕ поезды. Ӕмӕ мӕнӕ къамтӕм куы ркӕсай, уӕд ӕй фистӕгӕй рахастой Кировы уынгыл мӕ проспекты ссыдысты суанг ирон аргъуанмӕ фистӕгӕй мӕ адӕм зиан хастой мӕ уӕлӕ аргъуаны уыдысты, сӕ кӕрон нырма вагзалӕй нӕма ранкъуыстис, ӕппӕт Ирыстон сыстадис, цӕмӕй Ирыстоны хъӕбулы Къостайы афтӕ кадджынӕй баныгӕной. Мӕ уыцы бон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ингӕныл, йӕ цы ран ын ис, уыцы ран сывӕрын хъӕудзӕнис дидинджытӕ, стӕй уӕд кӕцыдӕр скъолатӕ, кӕцыдӕр техникумтӕ бацӕттӕ кодтой ахӕм йӕ зианы бон афтӕ бынтон бӕрӕг нӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр йӕ йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ куы радзурай ма иу хатт ноджыдӕр, уӕд уымӕй ничи фӕрӕдийдзӕн. Мӕ ахӕм мадзӕлттӕ цӕудзӕнис. Иудзинад ма араздзӕнис дугъ, фӕлӕ уыдзӕнис цыппӕрӕм апрелы. Зонын ӕй, фӕлӕ Мадзал ацӕудзӕнис журфакы дӕр, журналистты факультеты дӕр, ЦИПУ-йы ӕмӕ Къостайы ном рох Педагогон училищейы дӕр, уӕд нӕхи ирон факультеты дӕр ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр хъуамӕ йӕ зӕрдыл, йӕ уыцы бон алчидӕр иу ӕмдзӕвгӕ уӕддӕр бакӕсӕд Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй. Социалон хуызты дӕр ӕй куы апарахат кӕниккой уыцы хъуыддаг. Бӕргӕ. Людмила, загътай, зӕгъгӕ, фӕсивӕды кой скодтам, ӕмӕ ма нӕм ис фӕсивӕдимӕ дӕр нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн ахӕм ӕхсызгон хъусынгӕнинаг фӕсивӕдимӕ баст. Налцыччы ӕппӕтуӕрӕсейаг ерысты дзюдойӕ ирыстойнаг спортсментӕ рамбылдтой дыууын майданы. Сызгъӕрин призертӕ систы Хъалаты Вадим, Сергей Виробян, Золойты Сӕрмӕт, Абайты Кристинӕ, Хъариаты Камилла ӕмӕ Ӕгъуызарты Милена. Ӕвзист майдантӕ рамбылдтой Жамбулат Унагасов, Къадзаты Арсен, Карсанаты Сабина, Гуытъиаты Милена, Хъӕцмӕзты Камила ӕмӕ Сопойты Анжела. Бронзӕ майданаккаг та систы Захъаты Хетӕг, Калоты Сӕрмӕт ӕмӕ Икъаты Давид, Хуыбецты Яков, Абайты Артур, Давид Лазариди ӕмӕ Хуыбылты Ацӕмӕз. Федтай, цас майдантӕ, ӕнӕхъӕн дыууын майданы. Тынг ӕхсызгон у кӕстӕр фӕсивӕды ӕнтыстдзинӕдтӕ, афтӕ сӕм хъус. Уымӕй хуыздӕр ма цы ис? Емӕ нӕ зӕрдӕ дарыстӕм дарддӕр дӕр нӕ зӕрдӕтӕ кӕй рухс кӕндзысты ӕмӕ дӕуӕн зӕгъӕм стыр бузныг. Махӕн та уыдис ахӕм нӕ айзӕры фембӕлд, нӕ равдысты кӕрон та ма нӕ фӕнды иу цымыдисаг хъусынгӕнинаг. Ноджыдӕр ма иу нӕ? Иу ма дзы, о. Цӕгат Ирыстоны скъолаты дыууын стӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ кусын райдайдзысты 173 уалдзыгон лагеры. Ныридӕгӕн уыдон цӕттӕ сты сывӕллӕтты суазӕг кӕнынмӕ, фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Элла Алибекова. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон цӕуын уыдзӕн се скъолаты сын цы лагертӕ байгом кӕндзысты, ӕрмӕст уыдонмӕ нӕ, фӕлӕ иннӕтӕм дӕр. Бафиппайдзыстӕм ма скъолаты лагертӕ уалдзыгон фӕлладуадзӕн бонты рӕстӕг кӕй кусдзысты, уый. Ахуырдзаутӕ улӕфдзысты дыууын стӕм мартъийӕ фӕндзӕм апрельмӕ. Уалдзӕджы хорзӕхтӕй хайджын ут сымах дӕр, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмастӕй цӕрут. Хорз изӕртӕ ӕрвитут уӕ зӕрдиагдӕр адӕмимӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.